Good morning viewers khan, apni khan sob ke bi aji phujur la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile state government laga war against drugs laga khilaf te hoile narcotic police station, PHQ, aru alag police station kuntu Nagaland laga state te ase, takhan pra tu hoile narcotic drugs aru psychotropic substance kuntu laga kimat tu 30 crore 5 lakh 21,600 nishina laga tu hoile etu tu July 2024 pra September 2024 laga majo tak te hoile takhan pra etu juntu psychotropic substance aru narcotic drugs khan ase, etu khan seize kurishe koina janabole pai ase. Etu laga connection upor te the narcotic police station khan pra hoile charta NDPS cases tu hoile takhan pra darj kurishe, kuntu te charta alag cases khan tu hoile handed over kuri kena Khuzama police station ke hoile etu mamla tu jaise Kohima laga, aru Medziphema, Chumukedima khan pra bi etu khan, takhan pra hoile etu mamla upor te kuri kena 23 manu khan ke giraftar kurishe koina koa ase, kuntu te mota khan 17 manu khan thakishe, maiki khan choi jon thakishe koina janabole pai ase. Aru khali iman ekla nohoina Nagaland police khan pra hoile juntu ekta assistance ase, etu bi hoile yate Karnataka police khan logote di kena takhan laga tu bi hoile khobor khan lui kena yate kuntu hoile specially drug laga consignments khan tu hoile aru etu upor te drug smugglers khan pra hoile rasta khan pra ena lui ase koina etu specially hoile air pra hoina eneka takhan pra kuri ase, mane rasta khan pra smuggle kurina aru air pra lua hoile etu khan khobor pa piche te specially Manipur pra Karnataka te hoile etu drug dealers khan drug supply kuri ase koina khobor pa piche te bi takhan ke bi dhuribole pari kena ase koina janabole pai ase. Aru alag major development ekta te hoile West Bengal police khan laga request pra Nagaland police khan pra hoile ekta notorious trafficker, notorious mane hoile bishi ekta harami juntu hoile regular ekta trafficker kuntu hoile five six juntu hoile Yaba tablets aru World is Yours tablets koina thaka tu hoile etu khan laga trafficking laga mamla upor te bi bishi active thakishe koina koa ase, specially etu hoile Nagaland pra supply kurina alag alag West Bengal laga jaga te hoile enika supply kuri thakishe koina bi janabole pai ase. Nagaland police khan pra tu hoile aru bi kuntu general public khan ke, civil society organization khan ke hoile police khan ke aru bi ahi thaka din te hudai bi modot kuribole request kuri kena ase koina bi janabole pai ase. Manipur laga alag alag hills aru valley district te security forces khan pra search operation aru area domination kurishe koina janabole pai ase. Yate takhan pra etu operation kuri thaka time te hoile ekta 7.62 mm SLR along with empty magazine, duita SMG carbine along with duita magazine, ekta .32 pistol along with empty magazine, empty magazine mane magazine tu khali thaka laga, bullets khan eku na thaka laga, aru ekta 9 mm pistol along with empty magazine, ekta 51 mm para bomb, charta HE 36 hand grenade without detonator, duita tube launching, duita electronic detonators, panchta Stardyne 90 explosive kuntu laga weight tu 125 gram each thakishe koina koa ase. Etu le takhan pra aru bi live ammunition rounds tu 12 nishina thakishe koina koa ase. Ekta stun grenade thakishe, ekta stinger grenade thakishe, duita 38 mm rubber bullet thakishe, tinta tear smoke shell, ekta dummy shell, ekta stun shell, duita tear smoke shell soft nose, ekta tear smoke shell LR koina, ekta Baofeng set tu hoile etu tu Assam Rifles aru Manipur Police khan pra Thoubal district pra recover kurishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland Board of School Education Kohima khan pra hoile state level quartet singing competition tu hoile 27 September laga din te Capital Cultural Hall te juntu Kohima te ase tate phini kurishe koina janabole pai ase. Yate Srimati Banao Z Jamir kuntu IAS retired, tai tu hoile former Lokayukta laga juntu ase, etu pra bi hoile etu special guest ke grace kurishe koina janabole pai ase. Yate hoile Srimati Nini Sekoje kuntu hoile president ase, tai pra hoile greetings khan bi dishe aru etu upor te hoile ANAPSA laga central pra hoile special etu appearance khan bi dishe koina koa ase. Kuntu hoile yate Mr. Moko Koza aru etu upor te khali iman ekla nohoi kena alag alag dignitaries khan bi thakishe koina janabole ase. Moko Koza tu hoile aman sob bi jane ase kun ase koina, tai tu hoile ekta famous rapper ase aru singer ekta ase koina bi aman janibole pai ase. Etu event te panel of judges khan tu hoile Mrs. Ajin Longchari Sucha, vocal coach, Mrs. Zarini Yantan, music director, Kohima Lotha Baptist Church, Mr. Vesato Thilui, managing director, Nagaland College of Music and Fine Arts, Mr. James Sikie Su, music director, Sumi Baptist Church, Kohima, aru Mr. Vimezo Iralu, worship director, Union Baptist Church, Kohima laga thakishe koina bi janabole pai ase. GB Union Dimapur Sadar, juntu hoile GBUD koina koi, tahan pra hoile tai khan laga members khan ke tu kun tu hoile jodi kunba manu khan tai khan laga colonies khan te buhi thaka tu jodi suspect ase koile tai khan laga opor te alert thaki bole koise. Tai khan bole members khan ke bi jodi kunba bosti manu khan residents khan tu hoile tai khan laga proper documents khan nai koile tu tai khan ke tu hoile report kuri bole koise. Aru etu opor te hoile etu bi koise ki gaonburas khan tu hoile jodi kunba manu khan laga mane tai khan laga bosti te tai khan laga colony te buhi thaka kunba jodi manu khan laga residents khan laga background khan check na kuri kena kiba documents issue kuri koile etu laga opor te bi tai khan ke hoile warn kuri kena ase. Union khan para hoile kuntu gaonbura laga seals khan, letter pads khan, etu khan tu hoile misuse kura laga jodi dhura paise koile etu tu hoile bishi dangor ekta action lobo koina bi koa ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.